поколение. Делахь, цхьа хӀума эр дара шуьга. Вай яйна тӀаьхье ю, вай мёртвое поколение ю, вай время дряхлых стариков ю, хӀара ю, важа ю бохуша, и къамелаш дечу хенахь, хӀорамма шен чуьра дуьйна дӀа ойла е олий аша и дац. Вай яйна тӀаьхье ю олучун. Ахь хаьттича, вай яйна тӀаьхье ю олу дукха болчу наха. Ахь церан чохь долу хьал хаттахь, церан чохь массо а ма идеально ду. ТӀаккха ас сайга хаьттича, сайн чохь эр ду, массо а ма идеально ду. ТӀаккха ахь кхечу борша стаге хаттахь, цо эр ду, шайн чохь массо а ма идеально ду. Ва тӀаккха муьлш бу и хӀумаш лелош берш? Тахана баьхкина инопланетянаш бу вай сийсаз деш дерш, вай къоман цӀе вон цӀе йоккхуьйтуш берш уьш. Муьлш бу и нах бан? TikTok заблокировать йира вай Нохчийчохь боху. Делахь, брат, ас цхьа хӀума эр ду вайга, дац, TikTok заблокировать ян оьшуш хьал дац вай, вай чуьра зудабераш арадаха оьшуш хьал дац вай, вай хьал хӀун ду хаьий шуна? ХӀокху чохь йолу боьхалла араяккха езаш хьал ду вай. Именно вай къомах болчу наха лелош долу, стаг валахь, ваьсса лелаш хуьлийла иза, цхьа дастаме оьзда доцу къамел деш хуьлийла, и стаг сецча, тахана охьа а хиъна. Вай баккхийчу наха дуьйцуш сайна хезнарг шу нахана дӀадовзийта лаьара суна. Цхьана хан чохь мох, цӀе, хи, сий, чӀогӀа вовшах гергарло долуш, цкъа дӀасакъаьсташ доцуш цхьа хан-зама яьккхина цара. Цхьана дийнахь шай-шайн гӀуллакхана дӀасакъаста деза цара, юха шай вовшах кхетар, шаьш вовшийн кара муха дийр ду аьлла барт беш, хино аьлла, ша эрза болчу меттехь хир ду аьлла. ТӀаккха мохо аьлла, диттера гӀа вахьа дузучу меттехь ша хир бу аьлла. ЦӀаро аьлла, кӀур болчу меттехь ша ца хила йиш яц аьлла. Цхьа сий хилла тап аьлла Ӏаш. ТӀаккха цара хаьттина цунна сий, хьо дистхуьлуш ма дац аьлла. Цо аьлла хинега: «Хьо цӀа дӀадаьлча, кӀоргге бел Ӏоьттича юха гучудолу хьо», аьлла. Моххойга аьлла цо: «Хьо цӀа дӀабаьллачул тӀаьхьа дукха хан-зама ца йолу хьо юхабалале», аьлла. ЦӀаре аьлла цо: «Хьо цӀа дӀаяйчух тасалуш ю хьо», аьлла. Ша цӀа дайначунна юха кхин карош дац аьлла. Сий дожо цхьа стаг тоьур ву шуна, и метта гӀотта 10 000 стаге гӀотталур дац шуна. Вай дайша олуш цхьа хӀума дара-кх: коч цӀена йолуш дуьйна ларъе, сий жима йолуш дуьйна ларде олуш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Цхьана керста наха бусалба нахана юкъахь питана деш, цхьа посол ваийтина кхоъ хаттар дохьуш. Дела мича хьоьжуш ву, Дела хилла я цул хьалха хӀун хилла, Дела хӀинццехь хӀун деш ву аьлла. ТӀаккха цигахь гулбелла болу баккхий нах, Ӏелам нах, боьхна хьийзаш хилла шаьш хӀун ала деза ца хууш. Цу юкъара цхьа жима кӀант цӀехьаваьлла, иза кӀанта аьлла шен дега, ша жоп дала мегий цунна. Мегар ду жоп ло аьлча, дуьххьара хаттар муха дара аьлла хаьттина цо, Дела хӀинццехь мича хьоьжуш ву аьлла. Свечка хьалатбе аьлла, свечка хьалатбайтина цо. И свечка массо а агӀор хьоьжуш бу. Цу кӀанта аьлла, Деле ву, массо а хӀума гуш ву иза, массо а хӀума, массо а маьӀӀе хьажалуш ву иза аьлла. ТӀаккха шолгӀа хаттар муха дара аьлла цо, Дела хилла я цул хьалха хӀун дара аьлла. Иза жима кӀанта аьлла, иза ваийтина волу стагега, 10 тӀера ноль тӀе кхаччалц охьадагарде аьлла. ТӀаккха 10, 9 бохуш дагардеш ноль тӀе кхаьчча, цо кхидӀа а дагарде аьлла-кх и жима кӀанта. КхидӀа да дац аьлча, Дела хилла я кхин хьалха хӀума хилла дац аьлла-кх иза кӀанта. КхозлагӀа хаттар муха дара аьлла, Дела хӀинццехь хӀун деш ву аьлла. Жима кӀанта аьлла-кх цуьнга: хьайн меттера охьа а воссий, ша цига хьалавалийта ша олу хьуна аьлла. И хьалаваьлла и кӀант, и охьа а воссийна. И хьалаваьллачу хенахь Дела цхьа пичча буттуш волу цхьа стаг лаьтта охьа а воссийна. ХӀара жима кӀант хӀокху тӀе хьалаволуш хьоьжуш Ӏаш ву-кх аьлла. Иза кӀентан цӀе Абу Ханифа хилла, цул тӀаьхьа воккха хилчул тӀаьхьа воккха, бусалба динна боккха пайда бина Ӏелам стаг хилла цунах. Дог Ӏовжош, ягӀахь сан Ӏовжалла кеста, чурт суна кечделахь, доттагӀа, ахь, айхьа, хьайн куьйга даккхалахь, доттагӀа, сан лахьта, вай дезаш хилар дийцалахь мерза. Хьулделахь сан дакъа тӀетасий верта, геннарчу новкъа со ваккхалахь оьзда, тиллалахь нохчий куй къоьжучу коьрта, сан барам а ца вухуш лацалахь онда. ТӀаьххьара бӀаьрг тохий айалахь верта, лахьти чу виллалахь оьзда, дагахь хьайн къурдаш деш, тасалахь латта. Куьг хьакхий чурт нисдеш, цӀанделахь йовза, оллалахь чурт довза кхелина шаьлта, верзалахь доттагӀа хьо тӀаьххьара юьрта. Каш девзий хьажалахь геннара хьайна, дош олий хьасталахь гӀийла сан дада, дог оьцуш хилалахь мискачу нена, тӀаккха хьо со санна хетар ву царна. Бакъдерг дийца деза, тахана 60-70 шо кхаьчча, нах бойла суна, дуьнен чохь 60-70 шо даккхар доцург, цхьаьллиг, цхьа доьналлех, къонахаллех, цхьа а хьаэца масал доцуш, я нахана дӀадийца масал доцуш, дуьнен чохь просто хан яккхар доцург, кхин цхьа а хила пайда боцуш, шорта нах бойла суна. Ас сайна, сайн жимма хьекъале ма веанехь, жимма со кхетаме ма веанехь я, ас сайн гондахь болчу нехан дайшкара хьаийцира гӀиллакх, сайн кхин меттиг ца хилча. Шу чохь шайн дай, шайн ден дай болуш Ӏаш ду шу, массо а ца боху ас, но дукха болчеран хилла-кх уьш тахана бацахь, шу кегий долчеран хилла-кх шун дай. Цаьргара ас сайна гиначу меттехь хьаоьцуш, вай дайша олуш цхьа хӀума дара-кх, дика масал ву ду, мостагӀчуьнгара хьаэца мегар ду шуна аьлла. ТӀаккха Деле пайхамара ду, шайн чохь дай хилча, шайн ден дай хилча, цаьргара хьаэца шорта хаза масалш хилча, церан гӀиллакхаш шайна довзуш хилча, леладайна уьш просто, хала ма дац иза, совгӀат. Тахана шайгахь ца товш долу хӀума массара наха а просто шайн дегӀан лаам хьалха а теттина, тахана ас дуьйцуш долу къамел массо а борша стаг наха а аша къамел ду шуна. Просто единственное, вай цаьрга боху гу ду хаьий шуна. Шайн дегӀан лаам хьалха а теттий, къоман